Azul. Azul. Nekkini d Tiziri. Nekkini d Sara. Nekkini d Tanina. Nella di niveau 3. Acu ḥemmleɣ i l'école, uɣerbaz-ines, neḥfeḍ ad nmeslay, neḥfeḍ tuɣact, yelha axaṭer ma nruḥ di tmurt, nezmer ad nmeslay akk la famille, et d ayagi bɣiɣ ad iniɣ. Nekkini ḥemmleɣ uɣerbaz-ines, axaṭer ilindi Malika Dumran tusa-d, akked Idir, les chanteurs. Ferḥat. Ferḥat. Nekk ḥemmleɣ xilla dagi, nxeddem xilla les spectacles, ncennu Sendu, ncennu Imlili. Xilla. Je parle français et mes parents parlent kabyle, ils savent parler français aussi et je suis venue à cette école pour l'apprendre et pour pouvoir parler avec ma langue maternelle. Ḥemmleɣ taqbaylit, bɣiɣ ad tt-lemdeɣ. Azul fell-awen, tanemmirt. D ayen yessefraḥen aṭas, ass-agi d ass amenzu nekcum ar uɣerbaz n Inas, aɣerbaz uselmed n tutlayt tamaziɣt. D ayen yessefraḥen aṭas, imi ttwaliɣ llan wid imawlan yellan ilindi, s ilindi uɣalen-d aseggas-agi, i wakken ad lemden warraw-nsen tutlayt-agi, tutlayt-nsen. Llan daɣen imeqqranen ilemden tameslayt-agi ilindi, uɣalen-d aseggas-agi ar ɣur-s, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Ttwaliɣ daɣen aseggas-agi rnan-d ijdiden nniḍen, imecṭaḥ, abada, nekkni nebɣa ad d-rnun imecṭaḥ-agi i wakken ad issinen tameslayt-nsen. Aɣerbaz-agi Inas yexdem i wannect-a i nutni imu yella. C'est ma langue maternelle, j'aimerais l'apprendre pour parler à mes oncles, tantes, parents, cousins, cousines qui savent pas parler français. Nettḥemmel taqbaylit, tcennu-tt, nettaru taqbaylit, kigi nettḥeffiḍ s axxam. Ben, moi, je parle juste français, mais c'est que je me suis inscrite à cette école-là pour justement apprendre à parler kabyle. Akka nekkini, bon, Ḥsen, agi amezwaru s uɣerbaz Inas, amezwaru-agi, tura kan ilemẓiyen xeddmen. Xas akken gar-awen ur qqaren ara tamaziɣt, meqqrit ay ɛla ass-agi, yiwen tbeddi ɛla ass-agi. Ttaseɣ-d dagi ɣas umenzu n tuɣalin-agi s aɣerbaz. Nessefqad-it xersum s wawal, ad s-nexdem lgard. Newwi-d lqahwa, newwi-d latay, ad nẓer lɣaci, ad nwali lɣaci, ad ẓren ma nezmer ad nernu afud, xas akka s wawal kan, ad nernu afud i wigad-agi d-yettawin arraw-nsen, kul ass n ssebt ad ɣren dagi deg uɣerbaz n tmaziɣt di Montréal. Nezmer ad nexdem am zik, d-tas-d. Ok, alors, l'école Inas, vraiment une école yelha. C'est une très bonne école, on peut apprendre le kabyle. Il nous explique aussi l'histoire de la Kabylie, comment nos ancêtres y vivaient avant. C'est vraiment une très bonne école. Avec le professeur de chant, on apprend des chansons. Et puis on peut rencontrer des artistes, des poètes, des auteurs, des gens qui ont battu pour notre langue et pour ce qu'on est. Et c'est vraiment une très, très bonne école. Azul fell-awen, tamezwarut, slama Berbère TV ar dagi ar ɣur-neɣ. Akk d taddart-nneɣ. Slama-nwen arkul. Donc, ass-agi nusa-d lakul Inas Yusef, i wakken ad nesteqsi f kra, amek i ilaq ad nawi arraw-nneɣ i wakken ad ɣren taqbaylit dagi neɣ tamaziɣt s umata. Axaṭer nwala dagi tutlayt taṛumit neɣ taglizit teṭṭef amkan meqqren deg arraw-nneɣ, kmas bdan ad tt-ttun ahat neɣ ur heddren ara. Ṣafi, f lǧal n wannect-agi i d-nruḥ i wakken ad d-naf abrid, abrid a ɣ-yeǧǧen neɣ a ɣ-yessufɣen i wakken tutlayt-nneɣ ad tt-neǧǧ, ad s-nefk i warraw-nneɣ, ahat balak sya ar zdat wi d-yennan ala i warraw n warraw-nneɣ. Dagi, wagi d asirem-nneɣ. Ad ncekker lakul Inas, axaṭer d nitni i yefkan tagnit i yimawlan dagi di Kanada, wakken ad sseɣren tamaziɣt i warraw-nneɣ. Ad sen-nini afud igerrzen, wa yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Donc, d aseggas amezwaru i d-tusam ar dagi, akka i d-tenniḍ? Mačči d aseggas, d tikkelt tamezwarut i d-ruḥeɣ ɣer Inas. Inas, aha. Maca mačči d aseggas amezwaru i lliɣ di tmurt-agi. Amek teẓram ass-agi-ni ad ilint akka les inscriptions ar uɣerbaz n Inas? Akken qqaren akken, seg yixef n yiles s ameẓẓuɣ. Wa yettawi-tt-id i wa, yewwi-tt-id umeddakel Yusef. Imi arraw-nneɣ llan di yiwet n la salle n taekwondo i sin, d imeddukal. Ur tani nekkni daɣen d imeddukal. Ata win i ɣ-d-iwwin. Acḥal iseggasen i sɛan warraw-nwen? 6 snin d tizyiwin. 6 snin, heddren ciṭuḥ tutlayt taqbaylit? Heddren avant, mi llan di tmurt, bon, commencen ad lhedra, fehmen. Donc, tura bɣan ad tt-arun, bɣan ad d-tuɣal ad tt-sers. Mmi nekkini ifhem-itt, bṣeḥ ur tt-ihedder ara, ihedder-itt kan i yiwet, isem-is, i yiwet tmeṭṭut d yaya-s, xaṭer ɣur-s i yella, nettat umi i ihedder taqbaylit. Ccɣel, yettwali-tt belli terreẓ, mačči akken i tt-nhedder nekkni i tt-ihedder, d imi i t-yeǧǧa lḥal ur ɣ-tt-id-ihedder ara i nekkni. Nebɣa ad nekkes ahat ayen mu qqaren le complexe-agi, ur ilaq ara ad t-yesɛu. Ahat ma yella yufa-d arrac akk am netta, yezmer ad iqabel ahat aɣbel-agi i yesɛa. U ssarameɣ i warrac akk nniḍen ad tt-iḥfiḍen, ad tt-issinen, ahat xir-nneɣ nekkni, ɣas nxelleḍ-as-d tutlayin tiberraniyin, ama d tarumit, ama d taglizit, tikwal ma d taɛrabt. Tanemmirt. D tameslayt-iw, ilaq ad tt-hedreɣ, ilaq ad tt-ssneɣ. Baba, yemma heddren taqbaylit, ula d nekkini bɣiɣ ad ssneɣ taqbaylit. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ihi s aɣerbaz-nwen tamaziɣt dagi di Montréal. Aɣerbaz-agi yellan si 2009 dagi. Ass-agi ad nuɣal i tikkelt i useggas wis 8, ad nuɣal ar uɣerbaz-agi-nneɣ. Ass-agi nxeddem tigaz-agi i qqaren les inscriptions. Les inscriptions-agi atan ḍrant ass-agi, am akken i ḍerrunt chaque début d'année. Yal ma yebdu useggas, akkagi, c'est un rythme particulier, des fois 50% ttuɣalen-d, des fois 50% ttkemmilen ama d samedi nniḍen. En tout cas, les inscriptions ur ḥbisent ara kan ass-agi, ad tent-nkemmel. Yal ssebt aql-aɣ dagi. Fakk awal-a, ferḥeɣ. Parce que aṭas n wudmawen i yellan aseggas i iɛeddan i d-yuɣalen aseggas-a, u aṭas n wudmawen diɣen d ijdiden i d-innulfan. Ferḥeɣ yes-sen, fakk tuɣalin yessefraḥ. Ccna-agi ncennu akkagi, iwulem i wakken mi ara nhedder, ad iserreḥ yiles-nneɣ. Ad iserreḥ yiles-nneɣ, ad neqqar lehdur-nni, xas ur ssineɣ ara awal-nni, ccna ad t-id-iniɣ, ur ttsetḥiɣ ara, ad t-lemdeɣ, akken après ad t-ṭṭfeɣ deg uqerruy-iw, ur yettruḥu ara. Twalam ccna a yemma? Ad tecnum daɣen, yettaɛǧab-awen lḥal daɣen. Yettaɛǧab-ak lḥal mi tcennuḍ? Ha? Akken i tekkes lxiq daɣen ccna. Twalam amek?